Amabhele asicoco ngamakrokrozela njengelifu lemvula asengela abantwana xa likhithika. Ngabo ke onontanda kuphakanyiswa Saturday 04 December 2021 ngulo nyaka ke xa se uphela. Sisayibambile ke bantu abahle, siseza kuyibamba. Sithi nawe namntu ozokolusa ibambe ukwenzela uba ide yophumela kwelaa cala isadibene. Namhlanje ke nje bisaturday, abantu belikhaya bayayazi ukuba siphatha izinto ezakhanayo, siyafundisana, siyakhuthazana, siyacebisana. Sithi nawe ke ubhale apha ngasezantsi ukuthi mna ndiyazi le nto kaBhele isenziwa ngohlobo kule yam ikona, ukwenzela uba kubekho into esiyifundayo nalapha kuwe. Njengoba sizabe siphethe nje wona lo mcimbi othi ukuphunyelwa sisisu, sincokola ngeengxaki zokuphunyelwa sisisu, sitsho nesisombululo sokubana ithini into yaxa uphunyelwe sisisu. Ingaske sifundisane kuba mhlawumbi ikhona nawe oyaziyo abangayaziyo abanye abantu. Siphinde njengoba sithetha ngayo le nto yophunyelwa sisisu, sincokela ngeengxaki zekhaya ke mntana omhle, iingxaki ezenziwa phakathi kwekhaya ethi xa zisenziwa phakathi kwekhaya ningadingi uBhele ukuba yena uthi le nto ithwani, kuba izinto zesintu zizinto zamakhaya. Kuthiwa amakhaya awafani, afana ngeentlanti. So le nto siyincokolayo apha iba bhetere xa isenziwa likhaya, lilungisa yona loo ngxaki ithe yaba kukumoshakala. Yiloo nto ke lesezawube sicangcatha kuyo, into yokuphunyelwa sisisu. Masingene kuyo ke bantu abahle. Sithi ukuphunyelwa sisisu yingxaki ehambe ikuphathele izichitho, ikuphathele isimnyama, ingakuthandisi, abantu bangakuthandi kakuhle, kuba kaloku uhamba nale nto elithunzi elibi ngulwamntwana wamkhuphayo. Ingapheleli apho ke le nto yokuphunyelwa sesisisu, ihambe ikuvalele ekufumaneni abanye abantwana. Uba ngathi uyazama, abantwana bayaphuma. You see, if uya ekliniki is one of the questions kwi-antenatal xa ufikayo phayana, usayo kulaa prenatal, yabona laa nto ukuba usayohlukuhla, bendifuna elo gama ngoku ndikhangela igama elingelilo. Xa uyohlukuhla kuyabuza uba zange ukuphunyelwe sisisu na, utsho wena ukuba hayi, sikhe saphuma. Yayibona ke ngoku xa kwenziwa abo grav 1 para not kanye grav not para whatever, batsho uba lo mntu ukhe waba pregnant but isisu zange siphume, ubekwe ke ngoku ko-high risk. But eklinikhi abayazi uba kutheni uba ngu-high risk. Sifuna ujonga ke thina iimpawu zomntu okhe waphunyelwa sisisu. Unumber 1, lo mntu uba neengxaki zokuphupha elele nabantu. Uyayibona ke ngoku le nto iconfuse, because iingxaki zokuphupha uleli nabantu ngokwasemayezeni kuthiwa sisilwane. Uzawufika nalo eliphupha, hayi ndiphupha ndileli nomntu, sikuthathe thina sithi zaneenkukhu ezimhlophe nezimnyama, sihambe siyokwenza izinto, sikuqaphule, sikuthini, sikuhlambe, kuba kaloku sithi unesilwane, kanti khange wena uqalise ukuba nesisilwane. Le nto yolusana ikuphuphisa uleli nabantu. Omnye athi particularly xa kuzawufika uboyfriend, sometimes nje randomly. Unumber 2, ukusindwa yinto esifubeni. Olusana njengoba lifika nje kuwe, enye yendlela elifika ngazo olusana yile nto uba ikucinezele le nto yolusana apha esifubeni. Loo nto ke ngokunokwethu sithi yimpundulu le nto ikucinezelayo, and iza kubulala le mpundulu. Funeka uze kum ndikuthathe ke ndingubhele, ndikuse kwezo ndawo esisa kuzo abantu abanempundulu, senze ezo zinto, ubuye uthi amayeza kwaBhele awasebenzi kuba kaloku ndikhuphile impundulu and le nto endicinezelayo ayikayeki and isahamba nezinye zezi zinto esizawuzitsho ezidibanisa namaphupha okulalana. Sithi lulo ke olasana. Sidlule siye kunumber 3, sithi ukuphupha abantwana. Uzawuphupha unosana, unikwa usana, uhleli nosana, ujikeleza nolusana, ngelinye ixesha ude olusana ulubeleke olusana. Siyayiqonda mos le nto olusana ukuba yimpundulu, sisithunzela okanye yiloo nto iyo, kodwa ke sisilwane esi usibelekisiweyo. What does it mean? Funeka sikuthathe ke thina sikuse kwezi ndawo, qonda ube kuthiwa sesuko sisiwa kwiindawo ezifuna iinkukhu, hayi masimse esidulini sikuthathe. Sikuse esidulini ukwenzela uba siyolahla esi silwane. Sisayiphosa le nto ingumhlola, kuba kaloku le nto lolwasana. Unumber 4 uzawuhamba uhambe ube nezinto ezithethayo apha ezindlebeni. Uyabona ke ngoku xa sekuthetha izinto ezindlebeni, bazawuthi siyazi. Yayibona ke le nto yabantu bakokwenu abafuna ukusebenzisa, bayathetha nawe, kufuneka ndikuthwasise, funeka ndikuqale apha namhlanje. We learn of stories apho umntu athi efika nje kumayezeni aqalwe on the day ukufa kwintsimbi. Sibuze uba ithina le nto yentsimbi, akufanele nayo ibe iqalwa ekhaya. Bakwenzeke abantu bamayeza because unento ezithetha ezindlebeni ekuthiwa ngabantu bakokwenu. Ewe, ngabantu bakokwenu, kodwa bathetha ngalo olusana ekuthiwa awulihoyanga, elihle linalamaxhewukwazi. Sidlule siye kule ngxaki yamabele ababuhlungu. Umntu avuka athi uvuka amabele ebuhlungu, omnye ade abe nayo nesensation obingathi la mabele akhe aphuma ubisi, omnye lude luphume komnye. Asithi bonke, komnye lude luphume komnye is only a sensation, omnye lamabele ingathi ayadumba, ababuhlungu, kodwa lamabele liyakuncanca olusana ilo lwakho nje, lufuna ulu-athende. Kanti thina sithini? Sisilwane sikuncancayo ebusuku. Zezi problems ke into esizama uyigxininisa, zezi problems zokuba misdiagnosed kwabantu. Once ke i-diagnosis ibe wrong, ne-treatment izawuhamba nalaa diagnosis ibe wrong, uzawunyangwa isilwane kanti ingxaki lolusana. Siye kunumber 6, sithi ukuphupha uncancisa. Uyayibona laa nto besithethe ngayo, lamasana, uphupha uhlana lamasana, unikwa lamasana, uncacisa lamasana, sisilwane. Ngokunokwethu sifuna ukuthi uba ezi mpawo ukuzotsho ngoku ziimpawo zomntu onesilwane. Ifuneke ngoku umntu amayeza oyibambayo le nto, ubambayo umhlola nongahlolanga. Ezi questions, we need about three questions ezawusixelela ukubana lithini ibali. Zezinto esizincokolayo ke nabantu abathe bafowuna benze i-appointment. Thina we ask questions, on the basis of ezi questions siphume ne-diagnosis uba ento zasentakathweni nezi zinto zesintu ipattern iyafana, ungakhange uhlolwe iyafana. Sithi unumber 7, umuntu uzawuba nento engathi iyagungquza apha esiswini. Uyazibona ke into ezigungquza esiswini, izawuba ngamadliso. Ngokunokwethu kuthiwe lidliso eli, sikuseze iibhotile zibe ninzi, sikucime, sikuphalazise, kwenziwe imihlola, uhambe uyokugabhena nasemilweni because.